Meil on ühe riigiga sõbralikud, soojad ja veel soojemad suhted. Seetõttu mul on suur au tervitada Gruusia parlamendi spiikrit, tema ekselentsi, härra Irakli Kobakhidzet ja teda saatvat delegatsiooni. Aga nüüd saab anda üle eelnõusi arupärimisi. Siret Kotka-Repinski, palun. Hea Riigikogu esimees, head Riigikogu liikmed, rahvastiku kriisi probleem lahendamise komissioni nimel on mul teile hea meel anda üle Riigikogu otsuse eelnõu rahvastikupoliitika põhialused aastani 2035. Lähtudes siis Riigikogu kodu- ja töökorra seadusest ja lähtudes Riigikogu probleemkomissioni ja rahvastikukriisi lahendamiskomissioni 17. novembri istungi otsusest esitab komisjon Riigikogu menetlusse Riigikogu otsuse rahvastikupoliitika põhialused aastani 2035 eelnõu. Aitäh! Andres Herkel, palun. Aitäh, härra esimees, austatud Riigikogu liikmed, austatud külalised. Eelmise nädala lõpus tuli üks ootamatu uudis selle kohta, et Majandus- ja kommunikatsiooniministeerium on loobunud Tallinna ringraute või ümbersõiduraute kavandamisest ja projekteerimisest. See kõlas üsna ootamatuna vajaduses, selle järele on räägitud väga kaua. On räägitud vajadusest viia välja ohtlikud veosed Tallinna kesklinnast, vajadusest ühendada idaraute suund Paldiski suunaga nii, et veosed ei läbiks Tallinna kesklinna. See, et nende ohtlike veostega oluliselt vaiksemaks on jäänud, on ilmselt suuresti tulenev kaubamahtude vähenemisest, aga meile tekitab see Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi, tähendab majandus- ja taristuministri proua Simsoni pöördumine Harjumaa omavalitsusliidu poole, et sellist asja ei ole meil tulemas, terve rea küsimusi, et need on seotud nii kaubavedude mahtude, ohtlike vedudega, sellega, et nad jätkuvalt Tallinna kesklinna läbivad ja muidugi ka planeerimise otstarbekusega, ehk me ei kujuta hästi ette, kuidas seda kõike hakatakse tegema pärast Rail Balticu projekteerimist. Arupärijad, kelleks on 6 arupärijast enamik Eesti Vabaerakonna liikmed, hindavad olukorda niivisi, et see ümbersõidu raute võib meile olla oluliselt vajalikum kui Rail Baltic kui selline, aga koos planeerimist ei arvestata üldse, jääb meile mulje. Ja sellest tulenevalt on majandus- ja taristuministrile meil hulk küsimusi, millele ootame vastuseid. Aitäh! Tegemist on arupärimisega. Uskumatu, aga tõsi, Vabariigi valitsuse esindaja Heili Tõnisson, palun. Austatud esimees, head Riigikogu liikmed, Vabariigi valitsus algatab täna 2 seaduseelnõu. Esimeseks, sadamaseaduse muutmise seaduseelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi valitsust majandus- ja taristuminister Kadri Simson. Ja teiseks, Euroopa Liidu kodaniku seaduse ja teiste seaduste täiendamise seaduseelnõu. Selle seaduseelnõu menetlemisel esindab Vabariigi valitsus siseminister Katri Raik. Aitäh! Olen vastu võtnud 3 eelnõud ja ühe arupärimise kodu- ja töökorra seaduse alusel. Läheme edasi. Kohaloleku kontroll, palun.
80 Riigikogu liiget on täiskogul. Päevakorra kinnitamine. Andres Herkel, palun. Aitäh, austatud juhataja. Enne päevakorra kinnitamist meil on varemalt olnud see komme siin, et ka juhatuse otsused või mingid teated loetakse ette. Nüüd viimasel ajal seda ei tehta. Aga minu küsimus juhatusele puudutab nüüd seda komisjonidesse Riigikogu liikmete määramist. Et Vabaerakond pidi oma kohta ELAK-is ootama terve kuu aega, seda natukese palju. Aga siin ühe teise kaasusega seoses, kus Riigikogu liiget ei jäeta sinna komisjoni, kuhu ta tahaks kuuluda, on mul üks väga oluline küsimus, et kust Riigikogu juhatus üldse võtab selle, et kaks fraktsioonitud liiget ei tohi üheaegselt kuuluda ühte ja samasse komisjoni? Aitäh. Kodu- ja töökorra seaduse paragrahvist, mis räägib sellest, et esindatus peab olema proportsionaalne komisjoni. Ma arvan, et antud debatt päevakorra asjus ju ei ole, on ju? Et me võime leida mingi teise vormi, kus sellel teemal vestelda. Aga see lähtekoht on olnud kodu- ja töökorra seaduse alusel. Ei saa luua olukorda, kus neli fraktsioonitud saadikud astuvad kõik ühte komisjoni. Saate aru, mis siis juhtub. Nii et kui Külliki Kübarsepal on päevakorra suhtes ettepanek või küsimus, siis palun. Kui antud debatti jätkamiseks, siis selle ma lõpetaks ära. Teemal. Külliki Kübarsep päevakorra asjus, palun. Ei, mul on ikkagi see küsimus meie saali töökorraldusega seoses, et ja. Kui saalis on võimalik fraktsioonidel volitada fraktsioonituid inimesi fraktsiooninimel sõna võtma, siis miks ei ole võimalik seda teha komisjonides analoogselt, et fraktsioonid saavad volitada fraktsioonituid saadikuid? Aitäh. Kui kellelgi on soovi seda teha, siis pöörduge juhatuse poole, siiamaani pole keegi seda soovinud. Panen hääletusele Riigikogu täiskogu 8. istungjärgu 12. töönädala päevakorra. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Päevakorra kinnitamise poolt on 81 liiget, vastu ei ole keegi, erapooletuid üks, päevakord on kinnitatud. Vastavalt päevakorrale on meil kõigepealt arupärimine, mille on esitanud Jaak Madisson, Mart Helme, Raivo Põldaru, Arno Sild, Enn Põlluaas, Uno Kaskpeit, Peeter Ernits ja Martin Helme. Arupärijate nimel Jaak Madisson, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, head kolleegid. Jõulud tulevad. Kuid enne jõule kuulame ära ministri vastused arupärimisele, mis on esitatud käesoleva aasta 8. novembril minister proua Riina Sikkutile teemaks haruapteekide olukorrast. Ja arupärimise koostajateks on 8 Riigikogu liiget konservatiivsest Rahvaerakonnast. Oktoobril sulgesid 55 haruapteeki pooleks päevaks uksed juhtimaks tähelepanu, et alates 9. juunist saabuval aastal tuleb need lähtuvalt kehtivast ravimiseadusest sulgeda. 2014. aastal menetletud ravimiseaduse ja tervishoiuteenuste korraldamise seaduse muutmise seaduse eelnõu seletuskirjas toodi selgesõnaliselt välja. Seni suuremates linnades tegutsenud haruapteekidele antakse piisav ülemineku aeg, ehk 5 aastat, mille jooksul leitakse võimalused oma tegevuse vastavusse viimiseks üldapteeki nõuetega. Eesti apteekide ühenduse sõnul on nad juhtinud korduvalt sotsiaalministeeriumi tähelepanu probleemile ravimiseaduses, mis ei ole võimaldanud tänastel apteekipidajatel haruapteeke üldapteekideks ümber kujundada. Ning seni pole sotsiaalministeeriumis tulnud ühtki initsiatiivi selle probleemi lahendamiseks. Ja tulenevad sellest väga tõsisest küsimusest, oleme meie omakorda esitanud 6 küsimust. Esiteks,
kehtiv seadus pole võimaldanud hulgimüüjatel 5 aasta jooksul haruapteegid üldapteegis ümber kujundada, nagu eelpool mainitud seaduse eelnõu seletuskirjas viidati. Kui mitu hulgimüüjatele kuuluvat haruapteegi on pärast seaduse muutusi suudetud üldapteegiks muuta? Teiseks, millistel põhjustel on Sotsiaalministeerium keeldunud toonast seadust parandamast? Kolmandaks, kas te ei leia, et ravimite kättesaadavuse vähendamine on mäng inimeste tervisega? Neljandaks, kas ministeerium on tellinud või koostanud analüüsi, mis toimub linnades apteegiteenuse kättesaadavusega pärast haruapteegide sulgemist? Viiendaks, kuidas suhtuvad haruapteegide sulgemisse kohalikud omavalitsused, kes korraldavad ühistransporti? Ja kuidas suhtuvad sulgemisse eakate ja puuetega inimeste organisatsioonid? Ja viimaseks küsimuseks, millised meetmeid on ministeerium kavandanud kasutusele võtta, et leevendada probleemi Ida-Virumaal, kus kavatsetakse sulgeda 17 apteeki? Ja näiteks on toodud ka Kohtla-Järve Oru linnaosa, kus lähim apteek jääb 10 kilometri kaugusele. Aitäh! Arupärimisele vastab tervise- ja tööminister Riina Sikkut, palun. Austatud juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed! Vastuseks 8. novembril esitatud arupärimisel number 454. Lisaks või pärast seda arupärimise esitamist, siis eelmisel nädalal Riigikogu võttis vastu ka ravimiseaduse muudatused, millega muu hulgas lükatakse suuremates linnades tegutsevate haruapteekide üldapteekideks ümber korraldamine edasi 1. aprillini 2020. Aga nüüd arupärimise juurde. Esimene küsimus, et kuna kehtiv seadus pole viimase 5 aasta jooksul võimaldanud hulgimüüjatel üldapteekideks ümber kujundada, et kui palju on seda tehtud pärast 2014. aastat, kui palju on neid haruapteek üldapteekideks muudetud? Kui numbritest rääkida, siis alates aastast 2014 5 haruapteeki kujundati ümber enne proviisoromandi nõude jõustumist. 9 juhul haruapteegi tegevus lõpetati ja samasse kohta viidi üle üldapteegi majandustegevus. Ja samuti on 2 varem haruapteegi tegevuskohas alustanud apteegi teenuse osutamist 2 proviisoromandi nõuetele vastavat üldapteeki. Ja haruapteek ei saa iseseisvalt eksisteerida, et ta eksisteerib koos põhiapteegiga, mis on siis üldapteek, ja need muudatused, mis on tehtud, on siis olnud sageli selle põhiapteegi asukoha muutus, näiteks haruapteegi asukohta, kui see on olnud majanduslikult mõistlik. Aga kuigi see haruapteekide tegevuse ümber korraldamine suuremates asulates on samale ajale sattunud apteegi omandireformiga, siis nende muudatuste eesmärgid on tegelikult erinevad. Ja see tõttu ka see kuupäevade samale joonele ajamine tegelikult ei ole sisuliselt ju mõistlik. Et linnades haruapteekide tegevuse lõpetamise eesmärk on tegelikult korrastada apteegi teenuse turgu ja kõrvaldada ebavõrdne konkurents apteegi teenuse osutamisel just tiheasustusega piirkondades. Haruapteek kujutab ennast ruumide ja töötajate kvalifikatsiooni poolest vähendatud nõuetega apteeki, mistõttu saab haruapteegi pidamine olla õigustatud üksnes maapiirkondades ja väiksemates linnades seda ravimite parema kättesaadavuse tagamise eesmärgil, aga mitte suuremates linnades, kus apteeke juba on väga palju. Samuti arvestati 2014. aastal Riigikogus ravimiseaduse menetlemisel, et haruapteekide tegevuse lõpetamisel tiheasustusega piirkondades ei hakka tõenäoliselt kõik tänased omanikud kõiki haruapteeke üldapteegi nõuetega vastavusse viima ning lõpetavad osade haruapteekide tegevuse. 1. novembri seisuga käesoleval aastal on Eestis 489 apteeki, neist põhiapteeke 345 ja haruapteeke 144. 144 haruapteegist 80 asub maal või alla 4000 elanikuga linnas ja neid ei mõjuta. Ei oleks mõjutanud see sulgemine 2019. aasta suvel ega 1. aprillil 2020.
64 haruapteeki on need, mis ei vasta 1. novembri seisuga ravimiseaduse muudatustest tulenevalt nõuetele. Seega nemad on need apteegid, mida haruapteekide tegevuse ümberkorraldamine puudutab. Nende hulgas on nii proviisoritel kuuluvaid kui ka hulgimüüjaga seotud apteeke. Osades tänastes haruapteekide tegutsemiskohtades on võimalik apteegi tegevus viia vastavusse üldapteegi nõuetega. On võimalik seda pinda suurendada, et nõuetele vastata. Ja seega on võimalik taotleda tegevusluba samas tegutsemiskohas teenuse jätkamiseks üldapteegina. Samas haruapteegi ümberkorraldamine üldapteegiks ei ole võimalik tänastel tegevusluba omajatel, kes ei vasta proviisor omandi nõudele või on seotud ravimi tootjaga või ravimi hulgimüüjaga. Viimati nimetatud isikutel on võimalik apteegi teenuse osutamist jätkata seniste tegevuslubade alusel, nüüd siis kuni 1. aprillini 2020, kuid haruapteekide osas tuleb nii proviisorapteekidel kui ka teistel apteegi omandi nõuetele mitte vastavatel tegevuslua omajatel oma tegevuse ümber korraldada. Teine küsimus. Millistel põhjustel Sotsiaalministeerium on keeldunud toonast seadust parandamast? Aastal 2013 lõpus pärast Riigikohtu otsust tegelikult apteegi turgu puudutavad muudatused said alguse Riigikogust ja seadusena on need täitmiseks. Et Sotsiaalministeerium on selgelt seisukohal, et ettevõtjatele antud ülemineku aeg, see 5 aastat, on piisav ja selle jooksul saab leida võimalused oma tegevuse vastavusse viimiseks ravimiseaduse nõuetega. Apteegireformi rakendamiseks seotud muresid on Sotsiaalministeeriumi poolt tutvustatud ja arutatud Riigikogu sotsiaalkomisjonis, sotsiaalkomisjoni õiguskomisjoni ühisistungil. Ja ka ühisistungil jõuti arvamuselt ravimiseaduse muudatus on jõus ja ootab rakendamist. Kun Riigikogu leidis 12. detsembril käesoleva aastal, et haruapteekide ümberkorraldamist puudutav seaduse muudatus tuleb jõustada samaaegselt apteekide omandi piirangutega, siis see on Riigikogu otsus. Küsimus on, kas see otsus tehti piisavalt mõjusid hinnates, et minul on seda raske öelda. Küsimus number 3. Kas te ei leia, et ravimite kättesaadavuse vähendamine on mäng inimeste tervisega? Muidugi riigi kohustus on kaitsta inimeste tervist ja inimeste jaoks vajalike ravimite kättesaadavuse tagamine on väga oluline osa tervise hoidmisel. Apteegi teenus on osa esmatasandi tervishoiust. Teenusest, mis peab olema kättesaadav kõigile ja kodu lähedal. Ka apteek peab tagama kvaliteetse nõu ja abi, mitte maksimeerima kolmandate poolte ärihuvisid või kasumeid. Riigi ülesanne on muidugi apteegi teenuse kättesaadavuse tagamine. Ja ka Riigikogu oli 2014. aastal ravimiseaduse ja tervishoiuteenuste korraldamise seaduse muutmise seaduse menetlusajal arvamusel, et haruapteek kujutab endast ruumide ja eriala töötajate kvalifikatsiooni poolest vähendatud nõuetega apteeki ning vähendatud nõuete seadmine on õigustatud ainult maapiirkondades ja väiksemates linnades tegutsemise puhul, kuid mitte suuremates linnades. Seda enam, et apteegi asutamispiirangute kehtetuks muutmise järgselt esineb eelkõige suuremates linnades võimalikult väheste kuludega uute teenuse osutamiskohtade loomise risk. See omakorda halvendaks tavanõuetele vastavate üldapteekide toimetulekut ja kahjustaks teenuse kvaliteeti. Nii et haruapteekide sulgemine üle 4000 elanikega linnades ei kahjusta kuidagi seda kättesaadavust, pigem võtab maha selle riski, et liiga tiheda apteekide asumise tõttu oleks üldapteekide toimetulek raskendatud ja ka nende teenuse kvaliteet langeks. Samale järeldusele on jõutud ka varasematel aastatel erinevates analüüsides, kus on asutud selgelt seisukohle, et apteegisektori jätkusuutlikkuse tagamiseks apteekide arv peab vähenema ja keskmine elanike arv apteegi kohta peaks olema vähemalt üle 4000 inimese. Selle aasta alguse seisuga on Eestis üks apteek 2665 inimese kohta. Euroopas on üks apteek 7000 inimese kohta. Ja seetõttu on tekkimas ka probleem piisava arvu proviisorite ja farmatseutide olemasoluga, et kvaliteetset apteegi teenust asutada. Apteegi teenuse geograafiline kättesaadavus Eestis tervikuna on väga hea,
99%-l elanikkonnast asub lähim apteek kuni 15 minuti autosõidu kaugusel. Linnades on ravimiabi kättesaadavus tagatud ja WHO hinnangul on tegemist isegi ülepakkumisega. Et tõesti, et meil on olukord, kus ühes kaubanduskeskuses tegutseb 2-3 apteeki. Otsest vajadust sellise tihedusega apteekide järel ei ole. Haru apteekide sulgemisel linnades jääb lähim apteek enamasti vähem kui 1 kilomeetri kaugusele, mõnel üksikul juhul 2 kilomeetri kaugusele. Haru apteekide sulgemine linnas ei puuduta maapiirkondi, mistõttu haru apteeke puudutavad muudatused ei mõjuta maapiirkonnas ravimite kättesaadavust. Ja maapiirkonnas ravimite kättesaadavuse tagamiseks omal ajal lihtsustatud nõuetega haru apteekid üldse lubati. Küsimus number 4. Kas ministeerium on tellinud või koostanud analüüsi, mis toimub linnades apteegi teenuse kättesaadavusega pärast haru apteekide sulgemist? Nii nagu ma just kirjeldasin, et linnades tegelikult lähim apteek, isegi haru apteegi sulgemise järel, on vähem kui 1 kilomeetri kaugusel enamasti. Ja viimastel aastatel apteekide kogu arv on püsinud suhteliselt stabiilsena. Ja olulist mõju apteegi teenuse kättesaadavusele seoses haru apteekide tegevuse lõpetamisega, tiheasustusega piirkondades ei kaasne, kuna nende haru apteekide läheduses on olemas tegutsevad põhiapteegid. Välja arvatud üks apteek Ida-Virumaal Oru linnaosas, kus lähim apteek jääb kaugemale, 10 kilomeetri kaugusele. Et siin kohal kahtlemata kohalikul omavalitsusel on roll, et kindlustada oma piirkonna elanikele ka ravimite kättesaadavus. Küsimus number 5. Kuidas suhtuvad haru apteekide sulgemisse kohalikud omavalitsused, kes korraldavad ühistransporti? Kuidas suhtuvad sulgemisse eakate ja puuetega inimeste organisatsioonid? Ma arvan, et nii kohaliku omavalitsuse kui eakate ja puudega inimeste organisatsioonide esmane huvi on kvaliteetne apteegiteenus. See, et apteek oleks osa esmatasandi tervishoiust. Apteek oleks see koht, kus saab küsida nõu lihtsamate tervisemurede puhul. See oleks koht, kus saab oma ravimi kasutuse kohta nõu küsida. Ja selleks on tegelikult oluline ka ju proviisori kohalolu. Nii et kvaliteetse teenuse eesmärgil nii riik kui kohalikud omavalitsused peavad tegutsema, et apteegi teenuse kätte saadavust tagada. Aga haru apteekid sulgemine linnas ei puuduta maapiirkondi. Mistõttu maapiirkondades seda ravimite kättesaadavust nad ei mõjuta. Pigem see, et haru apteegid kui lihtsustatud nõuetega apteegid jäävad meil alles, et neid maapiirkondades on võimalik pidada, et see on see, mis maapiirkondades ravimite kättesaadavust tulevikus ka tagab. Vähese nõudlusega piirkondades on võimalus kasutada interneti apteegi või apteegi bussiteenuseid. Ja apteegi teenuse osutamise motiveerimiseks maapiirkondades, nii nagu on õpetajate ja tervishoiutöötajate puhul ka apteekrite puhul, on võimalik taotleda apteekri lähtetoetust. 6. Küsimus. Milliseid meetmeid on ministeerium kavandanud kasutusele võtta, et leevendada probleemi Ida-Virumaal, kus kavatsetakse sulgeda 17 apteeki, näiteks Kohtla-Järve Oru linnaosas, kus lähim apteek jääb 10 kilomeetri kaugusele? Kui kirjeldada Ida-Virumaal apteekide paiknemist, siis ravimiameti andmetele tuginedes on Narvas näiteks kokku 18 apteeki. See teeb siis 1500 elaniku kohta umbes üks apteekist. Aga 8 neist on haruapteekid, 5 haruapteeki asuvad põhiapteegile lähemal kui 500 meetrit. 2 haruapteeki asuvad 600-700 meetri kaugusel. Seega apteeke tegelikult seal on palju, on tihedalt. Kui vaadata teisi linnasid Ida-Virumaal, siis näiteks Sillamaal on 5 hüldapteeki ja sulgeda või tegevus ümber korraldada tuleb ühel haruapteegil. Kohtla-Järvel on 4 hüldapteeki ja 1 haruapteek. Jõhvis 2 haruapteeki, kui need sulgeda teenindama, jääb inimesi ikkagi Jõhvis 5 üldapteeki. Ahtmes on 3 üldapteeki ja nende kõrval ka 3 haruapteeki. Seega Ida-Viruma puhul, kuigi haruapteekide arv linnades on Ida-Virumal väga kõrge, siis üldapteekide arv on piisav elanikkonnale ravimite kättesaadavuse tagamiseks. Ainuke haruapteek, mille läheduses ei ole põhiapteeki, tegutseb Kohtla-Järve Oru linnaosas. Aga see ei tähenda, et sellest piirkonnast peaks apteegi teenus ära kaduma. Vastavalt ravimiameti infole on proviisoreid, kes sooviksid seal ettevõtlust alustada. Ja kui on ettevõtlikke proviisoreid, siis on Oru linnaosas haruapteegi tegutsemiskohas võimalik nõuded viia üldapteegi nõuetega vastavaks ja taotleda üldapteegi tegevusluba apteegi teenuse jätkumiseks.
Seega tuleb keskenduda pigem sellele, kuidas tublisid proviisoreid julgustada apteeke avama. Isegi olukorras, kui kõikides haruapteekide tegutsemiskohtades otsustaksid tegevusloa omajad tegevuse lõpetada, siis ravimite kättesaadavust mõjutab see vähesel määral, kuna nende läheduses on olemas põhiapteegid. Ja muidugi tervishoiuteenuse tagamisel piirkonna elanikele on riigi kõrval oluline roll kohalikul omavalitsusel ja siin kohal siis tulebki koos kohaliku omavalitsusega läbi arutada, et milline on sobiv lahendus Oru linnaosa elanike jaoks. Et seal siis oleks võimalik avada proviisorapteek, mis vastab üldapteegi nõuetele ja kust ka Oru linnaosa elanikud saavad edaspidi proviisori käest ravimite kasutamisalast nõu ja nõu lihtsamate tervisehädade puhul. Aitäh! Küsimused ministrile. Jaak Madisson, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees. Hea minister, küsimuseks palju, aga ma siis kontsentreerin oma küsimuse puht filosoofilisemalt. Et ma saan aru, kui me arutaks seda teemat teisest vaatepunktist, et kui me oleks apteek liiga vähe, ravimite kättesaadavus oleks kehv inimestel ja me üritaks mõelda siin saalis või ministeeriumis, te üritaks lahendada probleemi, et kuidas viia ravimid inimestele kättesaadavaks. Hetkel on ja vastustes kõikis vastustes kumab see läbi, et meil on liiga palju apteeke, meil on liiga tiheldad. Ma küsin, mis probleemi me lahendame? Kas nüüd on meil probleemiseks see, et ravimid on liiga lähedal inimestele? Et mu küsimus see, mis on siin riigi asi? Mis on see meie asi? Kuidas apteekid omadega toime tulevad, kui apteekide vahemaad on 500 meetrit ühest apteekist teise? Et mis on see teie mure, mis on see ministeeriumi asi, see pole ka minu asi. Kui nad tulevad omadega toime, ei ole meie asi hakata ette kirjutama, kui pikk peab olema see vahemaa neil. Võib ole ka WHO asi meile öelda, et teie see sagedus on liiga tihe. Miks me seda teemat käsitleme? Aitäh! Aitäh küsimuse eest. Me ei kirjutagi vahemaad ette. See on see, mille põhiseadus või riigikohus leidis olevat põhiseadus vastase. See, et meil varem olid geograafilised asutamispiirangud. Nüüd küsimus on selles, et me tahame kvaliteetset apteegiteenust. Kohta, kust inimene saab tervise ja ravimi kasutuse alast nõu. Kui apteegid ka linnas asuvad iga nurga peal, haruapteegis ei pea olema proviisorid kohal, ruuminõuded on väiksemad, seega haruapteegi rajamine on odavam. Odavam, ilmselt siis majanduslikult kasulikum on seda pidada. See vähendab üldapteekide majanduslikku toimetulekut. Seega linnas siis neid kohti, kus inimene saab tegelikult proviisorilt nõu. See, kus meil on kohad, kus tegelikult ka ravimeid koha peal valmistatakse. Kus meil on sellised apteegid, mis vastavad tegelikult sellele ootusele, et esmatasandil peaks olema apteek koht, kus saab ravimeid valmistada, kus saab nõu ja abi ka ravimite ostja. Et nende toimetulek muutub kehvemaks. Nii-öelda nõuetele vastavate põhiapteekide, üldapteekide toimetulek muutub raskemaks, kui nende kõrval on mitu lihtsamat nõuet täitvat haruapteeki. Ja linnades ei ole sellise erandi tegemine mõistlik. Maal, kus on proviisorit keerulisem leida, kus on käibed väiksemad, kus on majanduslikult keerulisem apteegil toime tulla, seal on põhjendatud lihtsamate nõuetega haru apteekide lubamine. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea esimees, hea minister. Mind ennast ka tõesti huvitavad eelkõige, et maapiirkonnad, kui siiani oli nii-öelda teatud kriteerium alla 2000 elanikuga, siis milline mõju on haldusreformil? Te küll vaitsite, et antud küsimused mitte kuidagi mõjuta, aga ikkagi seda kindlust on vaja saada, et kas haldusreform näiteks nüüd Saarema on suur, üks suur omavalitsus, tema näiteks Saarema näitel, milline on see mõju maa inimesele, kes vajab tegelikult rohkem ravimeid, seal on vanem elanikkond ja need asi, et kuidas nende huvid on kaitstud ja äkki te oskate tuua, mis pigem soodustab nende olukorda ja ravimite kättesaadamist. Aitäh. Mm-hmm. Aitäh. Tõesti, et see 4000 elanikuse piirang asustusüksusele, et kui elanik on vähem, et kui tegemist ei ole sellise väikese linna või asulaga, et siis on võimalik pidada haruapteeki ja see peab olema seotud põhiapteegiga. Et ma ei oska öelda, kas põhiapteegi majandusliku toimetulekut haldusreformi raames omavalitsuse piiride ümber mängimine mõjutab. Aga kui on tugev põhiapteek,
on see siis Kuressaare linnas või kuskil mujal, kui on tugev põhiapteek, kes peab haruapteeke maapiirkondades, et sellisel juhul mingisugust muret ei ole. Et pigem kui maapiirkonnas sõltub elanike arvust, et kui elanike arv väheneb ja on lihtsalt majanduslikult keerukas toime tulla apteegil, et ei ole majanduslikult mõistlik seda pidada, siis on küsimus selles, kas alternatiivseid viise on, et siis need apteegi bussid või interneti apteegid, et midagi alternatiivse tasemele pakkuda. Aga konkreetselt seost haldusreformiga ma ei näe, et see sõltub apteegi pidajast põhiapteegi majanduslikust toime tulekust, sellest kui palju ta haru apteegi soovib ja saab pidada. Aitäh. Raivo Põldaru, palun. Aitäh, härra esimees. Hea minister, jah, eks need põhjendused sellele, miks vanaviisi jätkata ei saa, on veidikene nii kahtlase väärtusega ja tunduvad imelikuna. Aga küsin midagi muud. Nimelt, seoses apteegi reformiga on ka inimestel väga see teema üleval ja väga inimeste teemaks on see, et apteegid on üks väga suur äri ja äri just ravimi firmade poolt. Lükake palun need kahtlustused ümber, et see ei ole ravimivirmade oma vabast tahtest pandud hinnad, mis hindadega apteegis ravimid saadakse, et need hinnad kujunevad kuidagi teistmoodi ikkagi. Aitäh. Aitäh. No sellele, et ravimi tootmine on äri, sellele ma ei saa kuidagi vastu vaielda, seda ma ei saa ümber lükata. Kahtlemata ravimite tootmine, see on majanduslikult kasumlik, on olnud, on ka tulevikus. Küsimus on selles, et mis on need ravimite hinnad, millega inimeste jaoks nad Eestis kättesaadaval on ja selles osas näiteks haige kassat tuleb küll kiita, et see piirhindade süsteem, see, et soodusravimite nimekirjas olevate ravimite puhul kõik hinnad räägitakse tootjaga läbi, neid kui tuleb turule uusi tootjaid, tuleb geneerilisi ravimeid, siis hinnad lähevad alla, et nii et see, kui vaadata ka oma osalust retsepti kohta, mida inimene maksab ja kõik, et tegelikult nad näitavad positiivset trendi seda, et igapäevased sageli kasutatavad ravimid muutuksid inimestele oluliselt kallimaks, seda ei ole juhtunud. Hoopis teine teema on siis need uued ja innovaatilised ravimid, mille puhul see teadus arenduskomponent nende välja töötamise puhul on olnud hästi kõrge. Ja seda soovitakse siis hinnana tagasi küsida. Nende hind ja nende kättesaadavus on teine teema. Aga sageli kasutatavad ravimid on need siis kõrge vererõhu, südamehaiguste, diabeedi puhul, et nad tegelikult on inimestele kättesaadavad. Need hinnad on haigekassal läbi räägitud, piirhinnad on seatud, et seal sellist tõusutrendi ei ole. Aga kui vaadata apteekide käivet, apteegi turumaht iga aastaselt kasvab, ligi 2/3 kui suure osa apteekide käibest ikkagi moodustavad retsepti ravimid. Samas ka käsimüügi ravimite ja muude on need siis kreemid, šampoonid, muude toodete osakaal on tegelikult ka juba täiesti oluline. Ja nüüd küsimus ongi selles, et mida me soovime, et kas apteek oleks nagu müügipunkt või et ta oleks esmatasandi tervishoiu oma osa. Ehk siis, et kas see rõhk peaks olema ravimitel, ravimialasel nõul või sellise ostumüügiprotsessi sooritamisel. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh. Ma arvan, et inimesed eelkõige soovivad, et nad saaksid oma rohu kätte ja kodu lähedalt ja kui meil siin on vahemaadest jutt, siis tegelikult väga oluline on ka kellaajad, sest Tallinnas võib küll olla väga palju apteeke, aga mingitel kellaaegadel on ikka kuskilt midagi kätte saada. Mul jääb täiesti aru saamatuks see jutt, et kaubanduskeskustes on mitu apteeke, et tule taevas appi, kaubanduskeskustes on mitu kingapoodi ka ja mõnikord täitsa kõrvuti, et konkurents ongi see, mis neid hindasid alla surub. Aga ma juhiks tähelepanu ühele olulisele asjale, millest võib-olla teie ei ole mõelnud, mille peale või mille peale see seadusandja ei ole mõelnud, kas varem on selle teinud. Kui me paneme linnas kinni apteeke, siis sellel tegelikult on mõju maa-apteekidele ka, sest et väga lihtsal põhjusel Eestis on laias laastus 4 suurt apteegi ketti ja nad oma linnas saadud käibega hoiavad üleval neid kahjumis väike apteeke maal ja kui me paneme linnas nende äri kinnis, neil ei ole enam võimalik seda kompenseerida, et maal üleval hoida apteeke. Kas te olete muuga nõus? Tänan küsimuse eest, ei ole nõus, et ega apteeki, on siis üldapteek või haruapteek, et ega seda ei saa tasuta üleval pidada. Kui hulgimüüjal on see siis 10 apteeki, 20 või 100 apteeki,
kõigi nende eest rent ja küte, elekter, töötajate palgad, kes seal on, see tuleb ikkagi tasuda. Lõpuks selle me maksame, on see siis juurdehindlus ravimitele, käsimüügi ravimitele või muudele kaupadele, mis apteekides müüakse. Need kulud, mis apteegi pidaja teeb selle pinna ja inimeste palkade näol, selle me maksame koos apteegist ostetavate kaupadega neile tagasi. Seega see asukohtade arv mõjutab ka apteegi pidaja üldiseid kulusid ja seda, milline on juurdehindlus. Aitäh! Mart Helme, palun! Aitäh, härra eesistaja, lugupeetud minister. Mina ei ole teiega nõus. Te ei ole ilmselt erabisnessis kunagi olnud. Mina olen. Olen praegu ka ühte jalgapidi natukene. Ja tean väga hästi seda, et kui sa kasumit teenid, siis sa saad seda kasumit kasutada ka mujal. Ja no teie loogika siin, mida te toote või õigemini ministeeriumi loogika on see, et no võrdleme siis niimoodi, et kui mul on naabruses suur kanala, siis mul ei ole mõtet kanalat kanu pidada, kümmet kana pidada. Ja ministeerium leiab, et siis tuleb võtta vastu vastavad seadused, et selle 10 kana pidamine, ütleme 10 kilomeetri raadiuses suurest kanalast ära keelata. No, minu küsimus on lihtsalt väga, väga elementaarne. Kui te räägite kvaliteedist, nii nagu näiteks sünnitushaiglate puhul Valgas ja mujal, siis me näeme, et mingit kvaliteeti nende kinni panemine ei taga. Vastupidi, meil on rohkem põllusünnitusi, mis ei ole kvaliteediga tagatud. Nüüd, kui me paneme kinni need haruapteegid maal, siis meil ei ole ka küsimus, enam kvaliteeti. Ja küsimus on see, miks te mõistuse vastase tegevusega ja eraettevõtluse ja konkurentsi vastu võitlete? Aitäh! Aitäh! Maal me ei pane haruapteeke kinni. Linnas need apteegid võivad olla üksteise kõrval erinevatesse kettidesse kuuluvad. Konkurents on olemas, aga need peavad olema üldapteegid. Apteegid, kus on olemas proviisor, kes annab inimestele ravimialast nõu. Seda, et linnades, kus apteek on niigi tihedamalt, võimaldada lihtsustatud nõuetega apteegi pidamist, kus ravimeid kohapeal ei valmistata, kus proviisorit ei ole, kus ruuminõuded on väiksemad. Sellel ei ole linnas põhjendust. Ja eraettevõtlusega tegelejana te saate aru, mitmes asukohas on kulud suuremad. Kui seda ravimite turg kasvab, need ostud tehakse apteegist nii kui nii. See kasum apteeki jõuab nii kui nii. Küsimus on selles, kas kulud tekivad ühes, kahes või kümnes kohas. Aitäh. Helmen Kütt, palun. Aitäh, austatud eesistuja, lugupeetud minister. Et on teada, et on olemas ka lähtetoetus apteekritele, mida saab taotleda ja minu mäletamist mööda on see 15 000 nagu ka perearstidel. Kas on ministeriumis olnud selle teemalist arutelu, sest tõepoolest sotsiaalkomissionis proviisorid, kes avaldavad väga suurt muret proviisorite vähesuse tõttu ja muret selle tõttu, et haruapteekides ei ole spetsialiste, kes oskaksid ka inimestele nõu anda ja selle tõttu väga tihti ka tehakse kas valeoste või mitte sobivaid oste teiste ravimite mõjul. Et kas te olete arutanud ka seda, et seda lähtetoetus suurendada, et tekiks neid inimesi, kes läheksid tegelikult ka maale siis apteekid tavama ja need lähtetoetuses saadavad rahad võimaldaksid seda teha? Aitäh! Aitäh! Tõesti, et omal ajal, kui lähtetoetus loodi, siis 15 000 võis olla motiveeriv, aga aeg on edasi läinud ja nii nagu kõik hinnad tõusevad, kulud tõusevad, et nüüd samamoodi, nii nagu arstide puhul tegelikult see, et lähtetoetuse summa oleks motiveeriv, oleks maale minekuks ja seal apteegi rajamiseks motiveerim, et ma olen nõus, et seda tuleks arutada, et seda tuleks tõsta. Enn Põlluaas, palun. Aitäh! Ma kuulan ja imestan, et kust tuleb selline täiesti absurdne ja ettevõtluse vastane ideoloogia. Noh, muidugi ma vastust tean, kust see tuleb, aga kui proviisoreid ei jätku, õpetage neid juurde. See on ju täiesti absurdne nõue, et apteegi omanik peab olema proviisor, haigla omanik ei pea olema doktor, puidutööfirma omanik ei pea olema tisler, relvapoe omanik ei pea olema mingisugune relvaspetsialist. No see on ju täiesti absurdsed nõuded, mida te esitate. Miks? Miks küll? Miks peab piirama vaba ettevõtlust selliste asjadega? See on iga firma enda teha, et tal oleks ja see on ka tema huvides, et seal oleks spetsialistid, kes oskavad kliendile nõu anda ükskõik, mis valdkond see siis on, kaasa arvatud apteek. Miks peab selliseid totraid regulatsioone tegema? Aitäh! Aitäh! Ma olen nõus, head viisi apteegi turu reguleerimiseks ei ole.
Seda, kas need on geograafilised asutamispiirangud, elanike arvul põhinevad asutamispiirangud, proviisorapteegi nõue, täiesti vaba konkurents, see vertikaalse integratsiooni keeld, et hulgimüüjad ei tohi omad apteeked, aga see ei pea olema proviisor, kes omab apteeki, võib-olla keegi teine. Kõik need on Euroopas kasutusel, ühe ja teise, ükski ei anna ideaalset tulemust. Riigikogu 2013. aasta pärast Riigikohtu otsust arutelude tulemusena leidis, et Eestil oleks mõistlik minna proviisor apteekide peale. Nüüd küsimus, kas see on ideaalne viis? Kindlasti ei ole ja ülemineku periood ongi keeruline. Samas see kasu, mida mina näen, on kui me räägime sellest, et apteek ei ole müügipunkt, vaid sellest, et on esmatasandi tervishoiu osa. Sellest, et seal on proviisor koha peal, kes valmistab ravimeid, kes annab inimestele ravimite kasutamise alast nõu, vaatab ravimite koos toimet ja sellega seotud riske. Ja samamoodi nõustab lihtsamate tervise murede puhul, mida saab näiteks leevendada käsimüügi ravimitega. Kui me seda tahame, et apteek oleks tervishoiu osa, siis proviisor apteegid on, ma arvan, õige suund selleks. Aga kindlasti on ka teisi viise apteegi turu reguleerimiseks. Aitäh! Kalle Palling, palun. Ja aitäh, austatud minister, et kindlasti saab teiega nõustuda, et kogu see apteegi tururegulatsioon ongi üks äärmiselt komplitseeritud küsimus. Ja minu küsimus ei olegi selle kohta, vaid minu küsimus tuleneb siis huvist, et mis imeloomad on käsimüügi ravimid, et neid peab just müüma apteekides ja tulenevalt just teie eelmise küsimuse vastusest, kus te kirjeldategi apteeki kui esmatasandi tervishoiu osa, see nii-öelda ligipääs ju kuidagi viisi võib-olla muutub isegi veelgi keerulisemaks, et ibuprofeeni võiks olla küll võimalik osta siis nende kõik võimalike teiste tervisetoodate kõrvalt, mida juba täna kaubandusvõrgus müüakse. Ja eriti arvestades seda, et seal kaubanduskeskuste koridorides müüakse üldse igasuguseid asju, mis väidetavalt tervendavad sind kohe-kohe ära. Et äkki ikkagi tuleks siis selle juurde tagasi, et vähemasti käsimüügi ravimid võiksid olla kaubandusvõrgus ütleme kergemini kättesaadavad, küll inimesed on piisavalt teadlikud, mida nad ostavad ja kuidas nad ostavad. Aitäh! See on huvitav arutelu, see on põhimõtteline arutelu. Küsimus on lihtsalt selles, et kuidas käsimüügi ravimite puhul siis seda lihtsalt kättesaadavust, ravimialase nõu ja abisaamist, mida ei saa siis kaubanduskeskusest või tanklast, ja maa-apteekide toime tulekud, kuidas me neid prioritiseerime, kuidas me neid oma vahel tasakaalustame. Et kui käsimüügi ravimid apteekist viia kauplustesse, tanklatesse, siis väga oluline osa maa-apteekide käibest kaob ära. Nende toime tulek muutub veel keerulisemaks. See on küsimus sellest, kas me hakkame maa-apteekide pidamist kuidagi täiendavalt toetama, et see ravimite kättesaadavus seal ei langeks. Aga no see ongi selline mõju hindamise koht, otsustamise koht, et me võime lubada laiemat ravimite kättesaadust, samas me peame selle kulu ilmselt maapiirkondade apteekidele kompenseerima, et muidu neid lihtsalt enam ei ole. Aitäh! Aitäh, rohkem küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised. Mart Helme, palun. Ja lugupeetud eesistuja, lugupeetud minister. Suur tänu vastuste eest, suur tänu sellise kannatliku selgitamise eest rumalatele rahvasaadikutele, kes kindlasti nii mõneski aspektis seda valdkonda nii hästi ei tunne kui teie. Aga nõustume kindlasti teiega ka selles, et ravimimüügi temaatika on keerulisem ja on ka kindlasti vastutusrikkam, kui on, noh, ma ei tea, kingade või kuubede või sukkade ja pükste müümine. Sest et kuigi ka siin võivad ju meil sattuda tervist kahjustavad kaubad, kui me neid ostame, siis ravimite puhul on kahtlemata vastutus nii apteegil kui ravimi kasutajal ühiselt väga suur, sest noh, me teame, et vale ravimi kasutamine, eriti kui see pikaajaline on, võib mõjuda väga halvasti. Aga sellest hoolimata jääb meile mõnevõrra arusaamatuks selline ülimalt bürokratiseeritud lähenemine, kus loetakse kokku samme, kui mitu meetrit on kahe apteegi vahel,
kui mitu apteeki on ühe kaubanduskeskuse koridori peal, kui mitu kilomeetrit on ühest asustatud punktist teise, kus on apteek. Ja me ei arva, et see on niisugune väga perspektiivne ja loominguline lähenemine. Samuti jääb arusaamatuks nüüd see, et paljudel puhkudel peaks olema tegemist ka proviisorapteekidega, sellepärast, et jaa, kahtlemata ka mina olen, ja ma usun, et eranditult iga inimene on apteegis nõu küsinud, mida ma selle või teise vaevuse korral võtaks ja on selgitatud ja selgitamine on väga kasulik nii analoogravimite kui originaalravimite osas, mida tasuks võtta, mida ei tasu võtta, mis on ühe kõrvaltoimed, mis on teise kõrvaltoimed ja nii edasi. Et kahtlemata spetsialisti olemasolu on tervitatav, aga samas me ju teame ja näeme seda, et suur osa Eesti Vabariigi territooriumist tänasel päeval on apteekidega üldse katmata. Võin öelda oma küllaltki ulatuslikust kogemusest mööda Eestit ringi käies, et ravimite kättesaadavuse teema on kohtadel küsimus, mis ei ole sugugi niisugune muu jutu hulka ära kaduv küsimus, vaid eriti kui sa lähed vanemate inimestega kohtuma, see on teema. Ja see on teema sellepärast, et kui siiani enne haldusreformi, no kas nüüd kõigis, aga enamikus omavalitsustes, olid olemas siiski mingisugused apteegid, oli võimalik rohtu koha pealt kätte saada, sest ärme unustame ära seda kuldreeglit, et minuti pikkus sõltub sellest, kumbal pool WC ust ollakse. Ka ravimitega on ikkagi küsimus selles. Kui sa oled raskesti liikuv vana inimene, siis sul on ka kilomeetri kaugusel olev apteek kauge. Kui sa oled täiesti voodi haige ja sul ei olegi õieti kedagi, kes sulle su rohud kätte tooks, siis on ka see kilomeeter väga kaugel. Matsin käesoleva aasta algul oma äia, kellel oli raske südame puudulikus. Kõik tema rohud pidime meie ostma, talle kohale viima, talle ära jaotama, see on su tänane, see on su homne, see on su ülehomne portsion. Ja kui te arvate, et tema on Eesti Vabariigis ainus inimene, kes niimoodi elas, selliseid inimesi on Eestis väga palju. Ja sellest seisukohast minu ja meie fraktsiooni arvamus on, et niisugune bürokraatlike piirangute ja bürokraatlike meetrite ja ruutmeetrite lugemine ei ole kõige mõistlikum selle probleemi lahendamisel. Probleemi lahendamise üks aspekt on proviisorite juurde valmistamine, ettevalmistamine, et neid oleks piisavalt. Proviisorite, nii nagu ka arstide puhul, on vältimatu see, et me peame hakkama tegelema regionaalsete palgaerisustega, regionaalsete palgakoefitsentidega. Me ei leia inimesi väga paljudesse maakonnakeskustesse tänasel päeval juba isegi arstideks, isegi osakonna juhatajateks. Palun aega juurde. 3 minutit lisaaega. Sest need tõmbekeskused on muutunud nii lahjadeks oma muu. Mida ütles mulle üks Soome läinud arst? Et ainult palgaga sa inimesi tagasi ei meelita, eriti maapiirkondadesse. Sul on vaja, et seal oleks ka sotsiaalne keskkond, mis teda rahuldab. Me näeme, et need sotsiaalsed keskkonnad jäävad aina ebarahuldavamaks. Noor hakkamistäis arst ei taha minna, ja ilmselt ka proviisor ei taha minna, kohta, kus tal on ätikesed, mutikesed ja alkohoolikud. Et see on oluliselt laiem probleem kui ainult apteegid, aga kui me nüüd bürokraatlikult läheneme ja neid apteeke ja ütleme siis teenuse kättesaadavust veelgi vähemaks jääb, siis see sotsiaalne keskkond muutub veelgi viletsamaks. Et siin, see on nagu teleskoop varras, millest sa lüli haaval välja tõmbad, et see apteekide küsimus, haruapteekide küsimus, proviisorite küsimus, see on mitmekesisem, mitmekülgsem teema ja seetõttu me kutsume üles ministrit ja tema juhitavat ministeriumi mitte vaatama asjale bürokraatlikult ja veel kord lugema meetreid, ruutmeetreid ja päid. Me nägime, kui halb oli peade lugemine ja piiride joonistamine haldusreformi läbiviimisel. Me näeme juba praegu, kuidas see toob negatiivseid tagajärgi.
ja me kutsume üles ka selles valdkonnas olema loomingulised ja mitte bürokraatlikud. Ma saan aru, et bürokraatidele sellise üleskutse esitamine on suhteliselt viljatu, aga siiski selle üleskutse on meie fraktsiooni poolt teile esiteks ja tänan veel kord vastuste eest. Aitäh! Riigikogu liikmetel ei ole läbirääkimise soovi. Kas minister tahab midagi ütelda? Tahab. Läbirääkimiste lõpetamiseks võtab sõna tervise- ja tööminister Riina Sikkut. Palun. Tänan. Ja ma olen nõus, et bürokraatlik lähenemine tervishoius, sealhulgas apteekide puhul, ei ole mõistlik. Aga tulebki vaadata tervikpilti, et noh, need samad mainitud palgakoefitsendid ja asjad, et noh, neid ei saa rakendada, kui meil ei ole proviisorapteeke, hulgimüüjate kettidele hakata maksma palgatoetust. Et see tundub natuke keeruline selgitada, arusaadav nii mulle, kui ma arvan suurel osal elanikkonnast. Et noh, me peame mõtlema sellest, et mis on see teenus, mida me tahame saada apteegist, kes suudab kõige paremini seda kvaliteeti tagada ja kui see on proviisor, kes on ühtlasi omanik, kes vastutab nii selle nõu eest, terviseabi eest, mis seal antakse, kui ka majandusliku toimetuleku eest ja kelle motiveerimiseks me saame kasutada siis palgakoefitsenti, et no siis tuleb minna sinna poole. Kui me soovime ketti apteekide töö ja äri jätkumist, et noh, siis see tegelikult vähendab ka riigil neid hoobasid, millega on võimalik reguleerida apteekide paiknemist, sealhulgas nende maale minemist. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Vaba mikrofon. Aitäh, kohtume homme.